It's about people. It's about issues. It's about us. Dyvw Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan ng pag-iristorya. Dyvw Conversations. Yes, and good morning. Maupay nga oras sa aton nga tanan and welcome on VW Conversations on a Friday. Petsa 20. It's a Friday. It's a Friday and it's siring panira usual nga sinisiring basta Friday daw fly day. No, it's not going to be a fly day. Pero half day lighton work yan din yung probinsya sinirangan Samar tubtubla alas 12 yan ang auto. All right, but before anything else, mga kasangkayan, great anay kita Mannie. Maupay nga oras for those of you who are not here, who are outside the country, that permit air pag pinangumusta ko nag-iinarag noon na kita. Siring pa mga ni Mannie, sinisiring nga, sometimes things, gets worse before it gets better. Yes, so, di ba, parang, so far since han Lunes, di ba? Waray parang nag-start na talaga natin sinisiring pa man nga pagpaniguro nga makihangyohan nga tanan nga to stay at home, especially to naton mga miyembro naton mga pamilya who are not really working, although bisa nga niton panarabahoan nagkamayada lahin ni skeletal force nga kundiin limitado gihapon iton aton mga nananarabaho insofar as kung ma-report ba kada adlaw or not. So far so good man, di ba Eden? Parang kinikita naton gihapon nga nakikooperar iton kadak-an hiton naton mga tao kung may man mga pasaway pipera-pera ayla. And last night was the second night imposition martial law. It's a public safety hour. Safety hour or curfew nga tinatawag. Kapag binisaya ko, no? Ano? Curfew. Pagka binisaya, curfew. Balita public safety hour. Yeah. Balita mga kasangkayan, Governor Ben Ibardone nagpalusad na executive order nga ipinapailarom iton bugos nga probinsya iton sinirangan Samar under general community quarantine. Tinikangan ini hiton Marso 22 nga dahiton Abril 12 unless sooner ini nga ma-lift. So this is Executive Order BPE 03-015 series of 2020. Maaram kami ginadamo iton mga pakiana bahin hini nga executive order. Ano iton general community quarantine? Ginadamo iton mga puno umapaw iton inbox naton. Especially man yung mga tanong nila is about travel restrictions. Actually, akong pagbinasa, waray man mga tao nga natipa. Hinhini nga para nga mga extreme measures, no? Pero kinikita iton the real threat. Nga naman hiton safety kinabuhi hiton mga tao. May adala ni rapi pero nga mga butang. An akon hindi nahibasahan, may daw sa nga napakiana kay yung mga delivery, parang mga may nag-order siguro online. Yes. So, how about will it not hamper hiton delivery of yung basic goods, pagkaon nga hinaman ha ato. Especially, siya talaga ito ng aton concern. Di ba, long before pa mga ni mag-lockdown dito sa Metro Manila, ang aton na concern was talaga yung weeks after nga madeklara ini paano ba yung supply magpapadayon ba. Pero we were assured nga sige lagi hapon itong tao la, itong movement, itong tao, itong concern hindi nga aton
quarantine. So later no for kasi may ada ini full press conference ni ito natin provincial administrator. Remember Governor Ivardoni is on self-quarantine, no? Sa ring pamanganin niya kasi napakarami dami ng tao nga imo nakasalamuha, no? Pareho gihapon kan Congresswoman Maria Fe Abunda nga naka self-quarantine niya na, especially tikang kung kongreso dito kongreso may ada kita mga cases, no? Nag-positive nga employee dyan sa printing services. Although, hindi naman yan dyan sa ano nila, pero vicinity, pero just the same. Yung exposure mo dito itong iba-iba nga mga tao. So, imagine ini nga aton mga opisyalis, Vice Governor Maricar Gutisan is also on self-quarantine. So, imagine ini nga aton mga opisyalis, nasugutira, kay itong ira ginahuna-hunaan, di rila ini para itong ira kalugaringan, but for the general public, kay damo magat na do o kinihaira, di mat nalilikayan, di ba? Di aruhin bulig, whatever, may pakiana. So, naka-quarantine hira. Ito lang kapag dispatch pa man governor ito niya mga orders, itong pagmaneho itong probinsya, despite nga naka-self-quarantine hiya dito, haira balay, sula. Because of the technology, may ada na gov message, even Congresswoman, medyo may lakita problema with the isa audio kasi medyo maaringasa pag-assure nira iton aton mga tao mga sa pamani katugunanan, especially Congresswoman kay kanananay manggod. Kinahanglan bumalik nga aton mga kabataan, which is true. So later we will be having by phone Mr. Nelson Cortez, our provincial administrator, for a few mga kadagmitan because he will be having a full press conference. And then mayada kasi hinibago nga circular coming from the bishop. Yes. Okay? So kung ano itong sila dito nga circular mahibabaro kita nga tanan, we will be having by phone Father Nilton as much as possible, Mannie. Nililimit gyapon natin yung live guests din naman station, no? So we will be having, tapos usapay ito natin ginbabantayan, hopefully unina humatag hapon ng statement Mayor Diane Agda. Of course, although kakulap na nakadukita City Hall para naman paghirihimang raw with Mayor Diane Agda bahin iton nga mga mga pitad nga ginbubuhat iton syudad han Borongan. Bahin nitong mga tiarabot ng mga adlaw. And Eden, naingadto ako sa merkado kakulop, mga around late afternoon, mga past 5 na. And na-notice natin nga, sa nalaan entrance gihapon tipakadto sa merkado. Nga tanan, pinaliligid, motor, tricycle, and kada usagin, nagkakamayadahin thermal, check-up. So, tapos tinatatakan ka kung kasulid ka na and all. So parang what we noticed also is medyo binaho natin nga nag-disinfect hera binaho talaga kasi very evident masuro sunrocks ang kapaligiran. So parang I don't know, para akon diri iti nakakapanik parang all the more that you feel secured nga may ada mga sugad din nga mga pitad nga ginbuo. Oo naman. Diba? Yung parang merkado good iton and people are there bisan sa nga oras, especially damo nga tao. So parang at least nako-control, na-check up yung maaram kakakulap, di ba? Inga thermal check. Oh yeah. Twice grabe, how sensitive, na set aside. Oo, kasi nasulod kami sa City Hall. 37.1 talagang waray pasudla. So kay tigang palahan paso adlaw naglakat and all. So parang twice talaga nga 37.1. Ang di makatulog pa nga ni anak mauli na lang talaga. Di man na ikaw. Kasi di ba paggawas nam, nag-inobserve kami. Di naman si set aside. And there was also one na nakato kami PhilHealth. So naburing pag mag-interview kami kan Sherwin. Takay dito stricto talaga. May ada nakadilahang gawas. Yun pala kasi mataas ang temp. Yes. So, ang binubuhat, ang na-transact na yung guard, ang papel, dinadara na lang ito Pero nga, PhilHealth yan Mannie, sa rin pa na Sherwin, yung mga paperworks, claims, tanan nala itong ira by email to limit naman yung mga papel. Yes, yung mga personal contacts. Yes. May mga paagi man talagang pwede mabuhat para maiwasan ito natin mga personal contacts
or physical contact sa pagkaya ng mga panahon. Kasi nga, bisa nga ni Tamset yan, na binag-una, di na kami parodyada, yun na siya lang ang lamesa nga nakastool. So medyo distansya, amiga, alaanay, para mas sigurado everybody is safe, di ba? Danay kasi talaga nakakapraning eh, di ba? I mean, bisan stay at home ka lang, medyo batukon ka nga makausap para mga ano na ini. Lago ka kukulawan. Yeah, tapos di ba, sometimes tigang ka pumarigo, medyo pag change of temperature, medyo parang may runny nose ka. So parang iniisip na rin naman yung sugat, may sip-on and everything. So kung ano-ano na lang. Okay, so we have Father Neil. We have Father Neil Tenefrancia on the line. Bahin inihiton bag-o nga circular, tikang naman hiton aton obispo. Mapay nga aga, Padre. Mapay nga aga, Ate Eden o Kuya Mannie o kanya tanan nga nagsusubaybayan aton magkalain-lain nga media platforms and Voice of the Word Media Network. Okay. Good morning, Father. Padre, ano iton bag-o yan na nga mga ano ini? Kamanduan ba? Especially nga dito aton mga kapadian nga dahiton aton mga tao din hiton diocese. Di pala maihan aton Senior Obispo nagpirmahin decree nga for release na hiya na duha nga butang siyahan tanan nga misa in public bugos nga diocese, bugos nga Eastern Samar is suspended indefinitely starting tomorrow, March 21, 2020. So waray na public masses sa bugos nga diocese tikang buwas hiton aga until further notice. Kaya tawag ini nga Mise cum populo, masses with the people. Pero magpapadayon iton misa pag saorog iton santos nga misa hangatanan nga mga singbahan. Iton lang nga ini aatenderan iton mga tao. Okay. Pero pwede ini Padre parang live stream nira para makulawan itong mga tao. Asya ina suggestion han dekrehan aton obispo nga para makatambong liwat in one way iton mga tao ngan padayon nira makitaan ang paghalad ng santos nga misa. Dinigahalad liwat didto padayon ang ira mga mass intentions. So pwede lagi hapon maghalad hin mga pamisa para hining mga misa nga diri tatambungan hiton publiko. Okay. Sige pa. Anikaduha naman amo an pag-suspend liwat han public celebration han Holy Week ikan April 15 to April 12. So waray naton for the first time public celebration of the Holy Week ikan hiton April 5 to April 12. Online liwat gihapon iton pagsaurog ngan iton instruction igahatag ikan CBCP mismo kon pati ano nga paagi pagsasaurogon iton Holy Week nga waray tawo nga natambong. Padre, pakiana. Okay. Pipira nga aton pagkaklaro. Like when you say suspended itong public mass, ito yung mga regular scheduled masses natin every day tapos yung Sundays. Ito yung public masses. Opo. Aside niya may mga tao nga nasimba. Padre, how about yung funeral mass? Nga tanan liwat ito, nga tanan. I-determine pa kung pati unan matatagan in funeral blessing iton mga magpapalubong within this time. Ibig sabihin diri liwat nga pwede nga diri blessing nga naman la iton minatay. Halaran hiya iton misa siguro without the waray tao nga nasimba, waray diday lawas, pero tatagon niyahan Catholic rite and funeral niya. In a way nga in a manner nga i-determine pa iton church authorities. So bisan dito ini nga mga kasi para Padre para wari na mga damo nga mga pakiana even yung if ever may naglalamay even yung mga masses dito hiton mga balay suspended gihapon niya. Nga tanan nga public nga misa nga may natambong nga tao. Pero Padre, dida hini nga mga adlaw nga suspended dito na aton mga misa. Iton aton mga simbahan ba nga mga kapila magpapabilin nga abre? Waray pa i-revoke aton Senior Obispo nga an iya pagbuot nga abrihan naton itong mga simbahan.
para iton mga tao nga karuyag mag-ampo. So magpapadayon nga open iton aton mga churches para iton mga tao nga karuyag mag-ampo labi na hini nga panahon iton baraka, hadlok, iton mga anxieties naton. Pero dito iton mga simbahan, iton mga precautionary measures na din laid out han Department of Health aton liwat i-implementar in stricto. Iton nga distancing, iton nga hand washing, ang pag-disinfect iton mga facilities naton iton aton mga simbahan. Okay. So, Padre, ano pa iton iba nga mga kamanduan as of now? Ang mga parokya, ang mga gatherings, diocesan events, mga regional events, nga bisan iton dito iton parochial level, ikindi-discuss iton pag-gather hinda mga tao. Ngan kung may adaman kinahanglan mag-communicate, mag-restorya through online means, through social media. Bubuhatan iton pag-restorya, pag-rating, pag-sarabot kung ano iton angay buhaton. Okay. Ang iginhatag ni Bishop nga dispensation nga dahan aton lay faithful was for the 2 Sundays. And last Sunday nga haniya na nga Sunday. So with this Padre, iginahatag din ito naton obispo iton dispensation. In effect, amo iton hiya iton kuan. Iton karuyag sidngon nga tungod kay gin-suspend ang public celebrations and pati ang Holy Week, bugos nga ni nga bulan iton Abril, ang karuyag sidngon iton nga diri ginaobligar ang mga tao pagtampong hini nga mga selebrasyon. Kundi kin-encourage sila pagsubaybay o pagkulaw, pag-participate hini through TV, radio, YouTube or Facebook or ano nga pumaaging makakatambong hira. Ano ito nga tinatawag na spiritual communion. Okay. So Pads, iton ato na lang ni pagpapanmulaton iton guidelines from the CBCP on how are we going to celebrate Holy Week, no? Nga like sugadin ni wara misa, waray kita mga celebration, waray kita Dili kita simbahan for the first time in my life. I mean, exactly. And I think, Padre, this would be the first time for most of us here in Eastern Samar. Nabisanhan panahonhan World War II para ika-suspend and pagsaurughan Holy Week na may natambong nga mga tao. So first time talaga ini nga nasugat nga suspended iton misa pro popolo, cum popolo. Okay. Thank you very much, Padre, para hining information. And sana mag-gets na inilargo iton aton mga parish priests. Salamat at Eden nga Kuya Mannie. Thank you very much, Padre. Father Neil, Dayan Telefrancia, our Chancellor. No? So, again, for everyone, suspended yung public masses starting tomorrow. Bukos nga Diocese of Borongan. Halos, I think, Luzon, suspended na yung masses. Last week pa, ada? Lay ni unique din niya aton. Diri. Pero yun nga, siring panimo kangina, paruhin weird. Magsasalin urog iton Semana Santa and yet waray naton mga misa nga pagbubuhaton di simbahan. Di ba maalam ka naman nga basta Semana Santa talaga haros kada oras ya kasimbahan. Di ba parang maray misa mag-holy hour ka. Yes, tapos you just can't imagine paano yung Huwebes Santo, Biyernes Santo, di ba? And Easter Sunday, my walang God. prosesyon and all and everything. So parang himaniya kita yan na iton pagsalinurog iton Semana Santa. Although yun na nga with the technology that we have, bantaylan ninyo dinhi VW Media Network kay papadangat naton ini nga mga misa. You can still attend and hear mass di dayto niyo tagsa-tagsa nga panimalay. Siguro bugos nga pamilya pwede kita makatutok nga la di dayto naton television, cable TV, yes. O mga tayawang mga lugar may man radyo. Pwede kita pamamati or naton tagsa-tagsa nga mga cellphones, may papadangat natin iton mga the usual nga misa nga gimbubuhat para iton Semana Santa. Totoo. Yun lang kakaiba kay diri kita aadosing bahan na pagkayan. So ini nga tanan mga kasangkayan, pagsunod naton ini hiton mga patakaran nga iging tatakda
hiton gobyerno. So this is going to be the first, imagine maghuhulat ka man yung Palm Sunday mo, and then yung mga buruhatan nato na simbahan, tapos nag-Via Crucis Ano kita. kaya yung Bendite Night Palm Sunday? Oo, Yung wala. mga palaspas, Oo. parang... So, pero ito, nasa ringhi padre, may ada lang gyap mimisahan din dahil mga simbahan, pero wala lang tao. No? So it would be the Kasi priest. diba, the priest, obligado man talaga Oo. na mag-hold in mass kada adlaw. So diskarte na rin lang ng ating mga kaparian. Dinhi aton ha cathedral stream nira yung Streaming, misa. So sana di dahiton ibang mga parokya, total the technology is available to us. Ngayon kilala man niyo ito niyo mga Oo. pura paroko, di ba? So parang friend maada niyo din Oo, dahil Facebook. Facebook, di ba? So parang just like Father Ryan nag-streaming here dito halalawigan. Oh, di ba? So, So, mas maupay. Yes, so pwede pa rin. Okay, so again for everyone, sad no, even yung funeral masses. Yes. So we will not have baptisms, wara hinikitapan munyag, laanay hapag kaya na kay subay kita hiton mga kamanduan hiton gobyerno. Ilabi na yan na nga aada kita well, that would be on the 22nd. Iton effectivity and executive order ni governor will be on Sunday. Eastern Samar will be under a state of general community quarantine. Pero yun na nga daw half day, sabi pa ni Mannie kanina, suspended itong klase, trabaho, half day. Nga dalahin na itong 12, para no? makapag-preparar. Oo, nasa para ring itong Domingo. nasa ring yung Executive Order 0316, hindi-declare nga half-day work suspension in all government offices, including national government agencies within the province of Eastern Samar from 12 o'clock noon onwards. Today, March 20, to provide people ample time to take the necessary precautions before the general community quarantine from March 22 to April 12, except those agencies or departments involved in the delivery of basic health services and disaster preparedness response. And ginaagat naman ito natong gobernador konti mga private offices, Yes. no? If you can, kay madamit niyo yung mga empleyados nga mag-aandam. But again, Mannie, please don't panic buy. Oo naman. I mean, yun nga, dami ito siguro mga pakyana ba hinini nga general community quarantine nga magte-take effect itong Domingo para ang probinsya ang sinarangan Samar. Ano it mga pagkakaiba hini subay han nakalabay nga simana nga ginimplementar, ano? Mas magiging stricto ba nga talagang stay at home policy para hit nga tanan, and para itong mga mananarabaho next week, ano itong ira paglalauman, although kakulap, di ba, di dan city government may nila programa para han Yung- skeletal workforce. And Tama ito, para maibanan. Kasi di madamit na udang itong transaksyon. True. But do you think may ada hini mga magta-transact? ba? During I would rather forgo laan itong mga siring pangalan mga transactions like napakiana kung abri ba itong LTO. I suppose No, sa rin ni Marcel, I don't know, parang hindi na yan, I don't know. kasi may ada na talaga mga offices naman nga Nga talagang inudang nahira. I mean, hindi naman yan yung napaka-emergency nga klasehin, I suppose. In klase in serbisyo nga maihahatag, di ba? Ito no atong primary concern liya na is survival. Maupay nga panlawas. So kinahanglan ito natin mga medical services, facilities like hospitals and clinics at availability ito natin mga health personnel nga nasa laudar kita nga talagang grabe itong pressure haira yan na parang walang panahon para mag-day off even, di ba? Parang ang daming ginagawa aside from the usual na maa-assign pa kamo di dahil itong mga checkpoints and all those things. Didahan nagkakonduktan inihan yung sa public safety hours. There was someone nga di syempre napaparahiya from the sa health kasi nag-prepare daw siya ng payroll. Let her go kasi ito we need yung support for our health workers. Yes. Sila nang sa front lines. Exactly. Kita nagpipinanguan na lang kita eh. Oo nga, Ada lang kita at mga balay. Aton lang. May kung nga kinita nga picture dyan sa Facebook nga, duduha nga health personnel nga, we are doing our job for you. So, pas ano sa nga, yung signage na sila nga, we only want you to stay at home.
di ba? Napakasimpleng butang, Oo. like ginahangyo nira nga. Sana para di na magsarang o magdamo pa ito nira atenderan nga mga pasyente, baligad kita, di dala kita itat mga panimalay. Diba? So parang that's the least help or pinakaguti naton nga tambulig nga maihatag ini nga aton mga arisgado nga nungod nga nananarabaho nga mga health workers. All right. So, isa pa, before we take a break, may nasampulan dyan ha. Ayaw ka mo hiniring kuan ini, muro-muro lang Oo, itong palabasin nga. purview natin ha. Dapat hibaro ka mo, respeto ka mo ito na aton balaod. Kay, it Mannie, Nasman, Sir, di naman namin alam na may Ay, nobody is ignorance of the law oo. excuses no one. Exactly. At saka, okay lang yan kung may 2 kiyaw ka. Oh, sige, go. Bigot din yan. 2,000. Okay, kung may 2,000 ka, fine, di ba? Whatever makes you happy, okay lang yan. Basta bayad lahin 2,000. Lima kagabi ay kamo hiniring nga diri in inuungod. gosh. Oo, doon ini especially ito nga kanan province-wide declaration pa, mas istrikto kita. Ay kampag mag-splurge in 2,000 nga yung kikinahanglan limit resources, di ba? Kay mga uncertainties of the times ahead, di ba? Kinahanglan may we don't know what's going to happen Mannie in the next diba? weeks. Sa parang dapat tipid-tipid. Kaya baligad wala may mga warahaim, di ba? I mean, mamupay nganit nakaturog hinagap kay fresh. Again, you can pwede kang yung beauty regimen mo na hindi mo naggagawa kasi naglilinalakad ka, na-expose ka sa araw. So, yun may that time kay stay at home ka lang. Kaya baka may nanonotice kayo dyan na mga nagkikiligili, mumutagong. di putiya oil. Bang may nanonotice nyo na Lithium mumutagong. oiliness. Okay. Sa balita mga kasangkayan, okay lang kita and we'll find out more about ini nga general community quarantine. We will be having Sir Nelson Cortez for short lang. Short lang, mga basic questions. Kumusta naman yung mga nabibilad sa araw dyan, itong mga napila? Oh yes, talaga sakripisyo talaga. And they are observing yung 1 meter distance dito itong linya. Kaya nati kahalaba ipagkulawhin nga linya. Medan na niragin sa etap nga parang tent para iton mga harwarayo pampila diday atubang hit mercury. So eto. Diri masyadong naadlawan. Kasi dito sa Pure Gold bawal pala yung minor pumasok. Oo, for whatever purpose. Siguro bang nagpapakailang. Meron namang mga minors na yung 15, 16 sinusugo na itit kag yes. Parang dapat masan ka siguro yung mga below 10 years old. And bawal then, yung mga inaakay-akay pa. Yung eto pa kasi may ada na pinila nga minor wala naman nagsusumatairan nga. Kasi yung signage mo nasa front door. O ang pila, harayo man na adi man ang gawa. So dapat nakita na nga ni mga guards natin or ibang mga empleyados dida, nakita na nga ni kamong halabay pila, tapos may da niyo bag-o nga patakaran nga i-impose, sumate. Para di na nag-iiniha. Kay Roman mapila ka man ni 30 minutes, 45 minutes. Di ba? Siya may titaka only to be rejected. Napila ka pagkatapos pagdatong ng counter, ano mo order on wara. Di ba paaringit it. So parang dapat may mga personal who go out of their way na chine-check yung linya kung hino ba iton qualified lang makasulod hapag kaya na. Pag yung kuan man gadaman kita, makatawo. Oh yes. Let's be makatawo yan ang mga panahon. Tapos itong mga tao pa naman yan na medyo short itong temper. It may be because of yung uncertainty. Sa ring panimo. May mga worries. Napalit kag hilabit impila pagkatunwa na salmon. Ano pa? O diba? Di syempre, upad na itim ka stress, nagpapanik ako. Yung frustration, diba? Oh my Frustration God. na parang ano ba talaga ito na hinanabo. Parang gano'n. Pero yun nga, kalmala kita. Pabaiton nga mga dilata, may paman fresh nga pagkaon yung merkado. Kay pinalita ka kalapin 12 nga bunay kasi okay na nag-stock up para at least one bunay a day. Itlog na maalat, may kututulo. So tas kamatis, plenty of kamatis, di ba? Ang isa pang target ko bulad. Ayun kasi yan yung mga pagkaon na parang pwede nim kaunon painot-inot. And at the same time, pwedeng i-stock up. Nasa rin nga ni shout out mo rin sa Lamida. Pwede magpadara. Oo, yun na nga, mga suga dito. Pwede magpadara. Pero balitaw, yun nga, kalma lang kita, painot-inot, nga pag, it's a different thing kasi sa laak, di ba? Itak concern lang, itak dog food para itak mga just dog, make sure diba? that, May ada nira.
Pero para haakon, siguro I can survive. Parang kaya naman. No? Plus, ang daming karupdan na pwedeng... Saruhan. Pasaruan. Let's take a short break. We will be back after some reminders. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod. Usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations. May ada mga kabataan, mga batanon, nga tinatabangan na iton kinabuhi. Damo aira, iton may ada na babarakan, unahadlukan. May ada naman na diri na nga nihin kabuhi. Tungod kay haira pag-abat upag tanaw, waray nakarawat, una higugma haira. Usahay, ginbabasol pangari nira, an ira mga kaanak. Tungod hindamo nga mga problema, nga natika nga hawan ira pamilya. Kapag katinuod, maupay iton kinabuhi. Waray mas mamaupay pa, kayhan kinabuhi. Kay kung mahiintindihan la, bisan pangani ang mga problema, mga kabarakan, mga ayat o mga challenges, nakakabulig ini, base pakusgon, ang kasing-kasing, ang kadatagsa, o ang kinabuhi. An batanon nga nadiri o nga diri na agihin kakurian. Natitigurang nga maluya, malubay, oray kusog, o diri nagiging malipayon. Sanglit ayaw igraot hinbuot kung usahay naagi indamo nga mga pagsubok han imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat, nga buhi ka. Haamon baybayon, una nakitaan, siyahan nga mga Pilipino, han mga misyonero. Tutuan mga pagturunan, han kamaturan, nga daron katalwasan. Salamat ang pagtuo, ang paglaom, ang gumamo. Salamat ang pagingkaapi, ang Kristo simbahan. Salamat ang sakramento, ang pulong, ang presensya mo. Amon pagdayaw harimo, salamat, katuig na naglabay, pagtuhain mo, diri mawawala.
Salamathan sakramento, ang tulungan pasensya mo, akong pagdayawain mo. Salamat, Ginoo. Salamat, salamat, Ginoo. Kamakailan lamang po ay lalathala na maraming Pilipino daw ay dumaraan sa sakit na depression. Tingin ko po ang depression ay parang sobrang kalungkutan, sobrang lumbay, na marami po ang dahilan kung bakit. Hindi ko po tatalakayin kung ano ang mga dahilan. Gusto ko po talakayin kung ano talaga ang maaaring masabi ko tungkol sa depression. Tingin ko po kung tayo ay makikinig sa turo ng pananampalataya, ay mayroon po tayong magagawa tungkol sa depression. 3 bagay lamang po. Una, ang buhay ay pagsusulit lamang. Ang pagsusulit po ay hindi dapat tinatakasan o tinatalikdan, kundi hinaharap. Pangalawa, maraming pagsubok ang buhay, kailangan po nating maging matapang. At ito pong katapangang ito ay hindi galing sa paninindigan lang ng tao, ito po ay kaloob ng Diyos. Pangatlo, hindi po tayo nag-iisa. Ang kantang ito ay pagninilay-nilay sa sinabi ni Jesus bago siya bumalik sa langit. Sinabi niya, kasama ninyo ako sa lahat ng panahon. Sa dilim ng buhay, minsan akala mo, kung nawawalan ka ng pag-asa, ika'y nag-iisa. May mga pagsubok na dumarating, ngunit parang sa binging paligid, ika'y dumaraing. Ang kailangan, huwag kalimutan, ang buhay ay isang pagsusulit lamang. Ang katapangan, kahit nahihirapan, ay tilang galing sa iyong paninindigan. Ito'y nagmumula sa langit, kaloob ng Diyos sa panalangin. At tagubilin na dapat dinggin, kasama mo ako, hindi kita iiwan sa dusa at saya, tungo sa walang hanggan, tungo sa walang hanggan. Sa daan ng buhay, minsa'y may lumbay, kung ang tangi mong pinapangarap ay di nagaganap. Ang kailangan, huwag kalimutan, ang buhay ay isang pagsusulit lamang. Ang katapangan, kahit nahihirapan, ay di lang galing sa iyong paninindigan. Ito'y nagmumula sa langit, kaloob ng Diyos sa panalangin. Tagubilin na dapat dinggin, kasama mo ako, hindi kita iiwan sa dulo
pag-asa at saya tungo sa walang hanggan, tungo sa walang DW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. DW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristorya. DW Conversations. And we are back para Now, kung ka na DW, Gina kasi- palihog na pagtagalit nga wire Ah, yan sila dahil ano yan, ini. correct, Kasi the oo. feeling, ano ini, sorry. as in talagang tapos yan na yung kuha ng camera is medyo halo-haluag, lawas, kaya dapat conscious kahit ano the way you sit down and all those things. Ito na naman tayo. DB 101. Balita mga kasangkayan, kumusta ka mo? I hope kapit lang kita. Siring pangani, darahiton mga Prayers, mga panhitabo yan na ini nga itong mga development sa pagkayana is diri natin angay igpanik. Diri lang. May adala lugod mga mas stricter mga pitad. pahimaton o Oo. mga pitad para masiguro nga kita nga tanan safe kita ngan yun na nga para bumali kita nga ada lakita itat mga tagsa-tagsang mga panimalay. Kasi kung maiwasan, stay at home ang kung di sinasabi. man maiwasan, Kung hindi na lang, kung hindi kailangan. yeah, kung diri la kinahanglan talaga ayaw na la kita gawas, di ba? So parang diri niya parang naglalaway nga niya kitak mga memories di date Facebook kay di ba? Yung mga sugay niya mga panahon nakain ka, nakatukay ng ibang lugar pero kapag kaya na it's a different thing kasi talagang dapat ada kalay tagsa-tagsa mga panimalay. Bisa nga ditak mga kapamilya or nga ato Manila sige tat monitor kung kumusta na hira kay di ba kung dinhiha aton na experience na naton ini how much more dito ka ira nga talagang very abnormal sing pangani nira mamaupay pangani kita kami breathing space kita din di ba kumani ka labay-bay hit kulop mag-walking ka away from people, di ba? Parang okay Away ka from pa. the maddening crowd. Di ba? Parang at least may ada ni mo spasyo din. Ako yung tinatanong ko, how can social distancing be implemented dyan sa tricycle? Ay, naku, imposible. Diba? Imposible. Oo. So, eto yung mga butang nga karayag natin ipakiana. Sa bagay, sa rin ko pa mga, di man na daman yan na damit nagsisnakay tricycle, considering nga, waray na klase, tapos didahiton pira nga mga offices nag-i-implement na hira hiton iba-iba nga scheme hiton trabaho may nag-skeletal force, yung iba may 4-day work week no nagdidero-diretso hira I think for tagpira ka oras. So with the new executive order di kita maaram kung ano iton mga bag-o daman nga butang may ada kalabutan nga panarban. Manay naka ano kita kakalap hadton nga actually it was a meeting han mga department heads. Yes, dito city ko we were government. able to attend that one no. Kasi dito ginlatag talaga nira iton mga plano. Kasi pag naghihimuhin plano the worst case scenario hera-hera la. yung titingnan mo ano ba iton pinaka grabe nga posible mahinamu darahin nga sitwasyon. True. Kasi dapat advance talaga mag-isip yan. Kasi ang hirap totoo mahirap pa. yung nagiging reactive ka lang di ba? Sir bangan ini mayor kay mo pwede like kasi usa nanhihimuhirahin mga yung paglalagyan ng mga PUIs. Kasi tinitingnan mo what if magmadami iton cases ma-overwhelm iton aton mga hospitals.
So dapat may daning bubutungan. Sa rin pamangani niya, okay na lait maghimo kitahin ini nga mga temporary, for instance, JTR, yung people center, Yes, no? oo, may Gintiti ka nga itdidain. Mga makeshift nga mga Oo. parang cubicle Yes. la para Tapos may ada dito hasuhutan. May ada gihapon didi hiton usa nga parang lodging house. kung kaya nga ka parang Tampisaw. resort type, di ba? Oo. Parang ano talagang bakasyon ka kung halimbawang dito ka mahingad to, hiton nga So, ano yun, sa rin establishment. pamangani ni Mayor, ano man damit hindi magamit, kadi maupay, hinwarahit mo gumamit. Oo, pero at the least, may thing pangandaman. is, importante andam. True. Kaya di kit hindi, Kasi so ka na pang nakakimas ka na, oo, nalilisang ka na, ifin kay Makimas. sa ada na. Oo, Diba? Parparo ka na hit, ano ini, ginsisisig nga Pilipin, As kumbaga. in, yun na nga, yun ang importante yan na yung advance mag-isip. Oo. At saka yun nga, yung we salute the initiatives, ito na itong mga local chief executives. Ano- Kasi talaga ikaw mo, you're the one who's Sir, calling the shots. At saka sila yung nasa ground. That's why, I don't want to, comment sana ko. The president went on air. I think it was last night ba or nga nagkukanhiya kung ano la itsugo nga dahil mga yung executives yun lang dapat ang gagawin, wag kang papalapos. Yung mga comments doon parang nasa nga pinabati niya Vico Soto. Pero ako, it is true may ada mga mando susundunin especially so gadini nga mga panahon, but you have to give credit nga dahiton imo local executives because hira itiha ato Exactly. hiton ilarum. Exactly. Hira it nakita kung ano iton sitwasyon and they would know kung ano iton makakasulbar hit Nga hira ito mas may direct contact kaysa ito Yes. na haruha taas nga posisyon, ano? So pa this is not the time para mag-iawa-awa kita. Siya na nadaman niya ng mga crab mentality kung nino nagdudumarahin maupay nga mga pitad, may mga innovations, may mga initiatives, asyad nalilibak. Diri lugod siring pangani naton itong mga best practices subda naton para hiton mga tagsa-tagsa nga mga lugar because these are things na makakaupay para hit nga tanan. Diri di time para kung ano man hero ka na. Diba? Parang feeling na gano'n. No. Brubligad kita and para inhit nga tanan. Oo, sa rin pa man inin wara mahitaw nga may ada monopoliya kung ano iton maupay nga hiton diri maupay buhaton. Iton akong point is sugad hini nga mga panon di ba man kasi di nga ni may ada lang mga butang nga pwede ka magplano pero may ada mga sitwasyon nga nagtatawag para hin madagmit nimo nga pag-aksyon and hiinut it nakita di ba ikaw nga ada ilarum. Yes. So not normal you would take iton kaangayan nga action parang let's give leeway nga dahil ato mga executives. After all, magagaling yan. Kaya nga binoto yung mga yan. Yes. Diba? And yeah, otherwise, they won't be there. Bisa nga ni tat mga tagsa-tagsa nga mga pamilya, we can do our own share, di ba? Ito na aton mga guti nga mga initiatives nga pwede natin mabuhat di dahil tat mga tagsa-tagsa nga mga panimalay, di ba? Parang hindi rin kasi naman magandang maging dependent lang. Say hit government, dapat may ada talaga mga initiative hit kada usa. Yun lang, mamamati kita what is going on. Kung ano it mga sagdon, balila kita. Pero we can innovate, we can improve further pag-implementar di dahil tagsa-tagsa natin ng mga panimalay. Okay. So, adi aboy naglalalakat para pag kasi mangungumusta kita, didihiton may da Iporlos, Kinapundan, Lawaan, Balangniga nga area. Kumustahan natin how are they faring. Tapos, iton aton gihapon mga taga dinhi, kumusta? No, hain man kamo yan na. Again, Mannie, iton aton mga kapulisan, we know that you're working hard, pero everyone is working hard. Despite yung mga government people naton talagang naniniguro hira para naman everything should be in place. And then everyone should be prepared for eventualities. Kasi sugad hini nga mga hinabo, parang waray mahinman. Sa totoo lang, pipiralit iton imo pwede maplano. Parang ani ako, dapat iton imo maplano. May ada nimo eksakto nga mga higamit, may like for instance, we're facing this virus dapat may ada kita hini test kits. But where to buy the test kits, no? Maraming nagtatanong. May test kits ba tayo? We don't have. DOH Regional Office number 8, they don't have the test kits. They only have the parang universal swab. Kunahin kita papalit, di kithin maarang. 2,000 lang po ang pinalitan national government. May naman ko na magkakadata ng mga ayuda. Kasi naglaylo kita
Dapat pag January kuan na ini nag-andam. Pero wala di kita maaram kung ano whatever happened. Pero now is not the time para hinpagi Basol-basol. Yun na nga, yung sarili nating initiative na sana balik kita at gobyerno nga stay at home laan kita. Since waray natin kit, we cannot really say nga waray pa what's this? COVID-19 din niya. Oo, waray COVID-19. May mga PUIs, may PUMs and they are being monitored. Aton la sana diri na yun magsasarang pa iton mga manifestations nira para yun nga kaya kinahanglan adto la kita at mga tagsa-tagsa ng panimalay away from crowds nga possible nga di naman nag-declare as PUI or PUM, di ba? Bangin man la yung chances are. Asya na yun sinisiring natin nga itat kontra di naton kilala. Dida, waray ay identifying marks. Mga perlugot mga disaster movies nga at ginkulawan, at least identified din kung hino uninfected, mga zombies. Okay, sini but here. Pero sini, yan na din here, this is real life. So sana, baligad kita. Everybody is a suspect. Pisa ni Eden. Naman ka. Simple ka suspect, di ba? Di ba parang, kaya nga inahinay kita. Balitaw, and kwan pa na mahini, and the thing, everyone is so concerned. Pagbasa daw, mga kontra PUI, PUM, PUI, PUM. Yung mga ganun, dapat kasi talaga informed kita kung ano yung nga sitwasyon para at least di rin kita nagpapanik. And kasi kung nagpapanik kita sometimes, we are not being rational. Diba? Itat mga gios, itat mga panyayakan, itat mga desisyon di rin na tama. Whereas kung well-informed kita, maaram kita it sitwasyon, maaram kita kung haing kita hapag kaya na, and ano it mga masunod nga posible nga mga hitabo. At least rational ba? Balik kita mani nga din natin pag taga-curfew. Maram kay ako nadere talaga kit nga iton mga tao gidada mo ipaton ira mga excuse. Keso nag-overtime kasi kinahanglan maeda ko ipadara. Pastilan opisina tikang it alas 8 hit aga nga dit alas 5 maaram kamo nga may curfew kasi ang pangit lang especially ini nga mga sinisir naton naiidukar nga mga tao asya pa manggandit nga mga tigriwa diba iton nga mga nagpaka-eskwela nananarabaho I mean pagpasuba daw kita hituntuhay dapat wala kasi pag hindi kayo kasama dyan sa exempted dapat ado na kami titiyutag sa tagsa nga mga panimalay. You are even encouraged to work from home. Parang hindi lang maganda panmali kita kay kun hiakla law enforcer nga tanan talaga pinadadak. No excuses. Kasi dapat waray hini-excuse. No? Okay, so we have Aboy. Sir Aboy. On the line. Aboy is there. Okay, so is there. Balik may report ni Aboy. May report ni Aboy. Aboy Abayan from Lawaan. Where are you? Okay. Tagi kami audio. Audio. Okay, waray ta audio, but wala, may problema tayo. Damo pa damay mani iton mga points nga kareyag i-grace ni Aboy. Dida naman hini nga report. Una, the general situation there. Tapos rin pa niya, mayada po nung nag-iinarignum la. Mga nagtitinambay, no? Parang ganon. Nakakatotoo parang hindi rin maganda. Dida hini sugad hini nga mga panahon, kahuman may dala mag-iinarignumon. Di maupay kakunhi mapinalakadak mayor. Mesering no? High school nga ginhihimo nga irignuman hin mga tambay. Wow. Di ba? Parang hindi rin maganda. Tapos establishments kuno nga mga ngayon announcement dinhi Borongan. Mayada gin-revise nga usa nga provision diyan sa Public Safety Hours Ordinance. Iton mga sari-sari stores kinahanglan sarado na kamo. Dida hiton oras hit curfew. Alas 8 hit gabi tubtob alas 5 hiton aga. So kagabi ipaglibot na mayada talaga ni chief mga igimpasara. Mga sari-sari stores, no? Mayada naman yung mga restaurants, yung food business. Okay kamo you can operate dida hiton nga mga oras para sugaran ta na lockdown time, curfew. Pero ano lang to yung mga home service delivery.
Okay, home service delivery lang yun. So ito yung pipira nga mga pagbabago dida naman hiton aton ordinansa. I suppose, ito na ito mga masing nadadamay. Takay paano naman light ang mga panginahanglan after 8 o'clock. Diba, pwede mait natin buhatan, antis pa, mag alas 8. Kung may napapalitan di dahat tindahan, kung buwas it aga-aga, kinahanglan kang magsanglag, tipalit ka mahin oil, tipalit ka mahin lasuna, whatsoever, palita, hinagap. Diba, para bang, simpahanin natin, diri inihiya normal nga mga panahon. Diba? So dapat hikita itong mag-adjust. Diri nga masing papakadiva ka mo nga ano ini. Ay diri kay kinahanglan ko pumalitin sugan nga oras. Diba? Kooperar kita nga suporta kita itong mga pitad nga gimbubuhat itong gobyerno dara kay parain haaton nga tanan. So for instance kita may data mga health conditions. May ada nagtitaken maintenance medicines, no? Palit na kamo hiton iyo medisina. Di dahit adlaw. Ngan temprano iton pag malakapalit kasi haba ang pila. Mahaba talaga ang pila. Again, dirita man kasi mababasol iton mga tao. Kay kared nira mamayda nira. Kuha na lang medyo konting haba ng pasensya. Yes, para ba ng pagpakalma, ito natin mga nagpapanik buying ng mga kabugtuan, may mga supplies na nga hinabot di dahil isang grocery din hihaborongan. Unin ako rin niya ako. Oo, sige. Para itong mga interesado, pwede kita kumadto. Kalma lang kita. Kita pagdadlagan nga ito kay di kita mga kasumbihan, ano? Kaya mga zumbis yan na nanadlagan na di pelikula. Anyway, so kalma lang tayo. And bisan pa mga nit pagtaga Diyos, di ba? Gin-regulate gihapon. Sing panganit gin-announce natin kanina na tinikangan buwas ang adlaw waray na misa habugos nga Diocese of Borongan. Although pwede mag-streaming itong mga magmimisa kada bungto or kada parokya, pero parang schedule para itong mga masses nga iyo may kukulawan, may babatian din ha VW Media Network amo na sunod. Alas 5:30 dito iniging bubuhat sa Sabang. Alas 5:30 iton aga. Alas 11:30 iton aga dito ha Bishop's Chapel. Alas 5:15 iton Kolop dito ha Cathedral. This is the daily masses ngayon makukulawan din ha VW Media Network. And please, ayaw ka mo kadto simbahan. Ayaw ka mo kadto. Because suspended yung daily masses. These are just the masses nga ako kanon itong kinubuhat. Itong Domingo naman, alas 6 itong aga Sabang, alas 8 itong aga Bishop's Chapel, alas 11:30 hitun aga gihapon Bishop's Chapel ngan alas 5:15 dito ha Cathedral. So amin yan mga schedule masses hitun Domingo. Again, diri ka mo ini-encourage nga kumadto simbahan or kung bisan diin man ini nga venue han misa. Pwede na lang kamo di dahiton ito niyo cellphones, ito niyo cable television or pamati ito niyo radyo. So amin yan naton mga pahinumdom. Bisa nga ni, siri pa nga ni pagtaga Diyos na itha. Diba? Parang restricted lagi hapong kita. Diri pwede nga magginawas-gawas. How much more ito yung mga civil nga mga obligasyones. Diba? Pero halaba ko no, itpila ha. Land Bank. Ay my God. Eto Isa lang. pa yan. Oo, kasi I know dida hini nga sarang panimumani uncertain times kada giton mga tao may nirang cash. Yes. Diba? Iba rin if you have cash kasi di ka maarong ko na nito mahinanabo. Pero siguro naman di tayo pa problema sa pera. Naman. Diba? Hindi, pero from the start, problema ng pera. Walang kaibahan. Ibig sabihin na sa banks, they're not gonna run out of money, of cash. Yes. Diba? Yun lang, naglalaom lang kita nga sana yung mga resources nga ginlalauman it mga empleyado in eksakto nga ihatag it tamang nga panahon. So parang dito eso yan na mayada ng pahalipay nga naibaruan, posible daw yan na may hahatag na and clothing allowance. Oh, good naman. So parang at least kampante itong mga pamilya nga mayada ni gagastuhon. Yun nga, sinisend pa natin uncertain times ahead. Yan yung, ito yung hindi naman kinahanglan nga, kung as much as possible makakatipid ka kada adlaw, magtitipid ka.
di ba? Oo. Especially kung stay at home ka la, di ba? Ano pa bang gagastusan mo? Totoo. Diba? Bisa nga niya na matipid. Hatikain ka man. Oo, wala parupasahe, wala Ngayon, I mean, oo. for instance, yung usual nga cafe. Anak sang kayo sa Kim Domingo, nag-stationary bike na la, yan na, di ba? Parang kating-kati kasi talaga pag Sa linalaang. Pero Kim pag Domingo. mag-ano ka man, talagang stay at home dapat. So kung ano nabubuhat, di ba? Nagkagalaw. Yun nga, parang ang dami pwedeng magawa. Panlawa-lawa ka mo, di dahil panimalay. Itaktigo, may dahil yan ang mga balay, paghinis-hinis, mani nga, magigig lilinis. ano pa yung mga walls nga mga ano ini medyo maarupa-up na pwede may tiya kuhain basahan hulsa then Kita mga bintana, ang daming pwedeng may mga magawa. lawa-lawa, Oo. pwede. Hindi po pwedeng masiring kang boring iton pagiging it's not- naka-quarantine ka. It's not gonna be boring. It's going to be very productive, definitely. At to the benefit hit iyo panimalay. May ada ko ng mga ginpinan. To the advantage. Kasi no, I don't have new books ba? Aha. May ada ko ng mga ginpinan mo nga i-review. Aha. Di ba? Okay. Kasi ang kagandahan ng libro kay Pwede mo mong basahin. basahin. Tapos mafe-feel mo pa when you turn the pages. So, parang gano'n na lang, especially during the weekends. Kaya mag-iinano ka man, sa totoo lang, pag-uuli ko nga tabalay, magtagod-galaw TV, kay parehong malitit istorya. Ikaw na nga yan na ano yun mag-asawa, discover na ni Netflix. Oh, alam ko, talaga. May schedule na talaga hera. Pero tagi na maak. From Yung, I mean, 7:30 to lunchtime. So ganun. pero na-notice ko man kagabi, talaga naman. Kaya nga nagtatanong ako, naka-quarantine din ba? Yes, ang isa luya. kang- Oo, ang luya. Hindi Kasi ko na talagang social distancing lang. himana loading, sige ang Maaram gawas. ka kung kay ano. Imo na sa kagabi, imo din na tayo rabalag ka cloud Netflix. Kaya nga, himana loading, sige ang gawas. Loading ng loading lang. Akay ma-curfew. As in, promise. Parang ganun. Pasensya gihapon yun nga. Parang ginaampula na. Sana di mawara itong network. Kasi eto na lang yung ating saving grace, di ba? Para at least we keep our sanity, di ba? Tapos yung kampante kita nga may ada natin contact it at mga immediate loved ones nga. Di rin natin urupod. Nga pwede ka, alam mo yung mga chika-chika, Oo, pakichirismis. di ba? Para tuloy pa rin ang buhay ng mga chismoso at chismosa. Ay lang yung post itong diri ka matuuran din at social media. Kay nakakabuli ka mo itong disinformation. Adi nagsangka talaga gin-post. Ano? Ini mga ano ini, nagkikinalakat pa kagabi, nga daw mga rason. Kesyo Okay. na, kuha na opisina, kesyo na, diba? Parang walang mga rason yan na. no. Diri kinakarawat it mga rason na pagkayana. Dar kay stricto itong pag-implementar para naman kaupayan nga tanan. So ganun again, talaga. may ariging pagawas nga executive order ni Governor Ben P. F. Ardone bahin hiton general quarantine General community quarantine nga magte-take effect hiton March 22. So It's a ano daw Sunday. iton mga pagbabag-uhin nga kinahanglan. So later on, may ada press conference nga pagbubuhaton dito sa provincial government through Provincial Administrator Nelson Cortez para mas lagid-gid nga pagyarostoryahan and siguro may papakiana kung ano ito natin mga concerns bahin hini nga bag-o nga executive order. And we're trying to contact PA Nelson Cortez sa pagkayana para immediately mabato na diretso within the program kung ano ito natin mga concerns by hining general quarantine, community quarantine. O kasi parang, ano lang, masaring sarado itong establishments para drugstores, no? Then mga igindidere yung mga mass gatherings, public gatherings, and I think usa na nga gapon ini and rason kun kay ano that our bishop decided nga isuspend ana yung mga public masses, no? So again, for everyone, tinikangan buwas nga adlaw waray kita mga misa, hangatanan nga mga simbahan nga kapilya din iton aton Diocese of Borongan upo dito aton cathedral darahini. But still magmimisa iton iyo pa di hira dito itong hira simbahan. Of course, yan ang You're- panahon maskin You're not natin invited. pag-ampo, di ba? Parang Balita, you're only invited to join them on the Online. net, online.
ba? Online. Yan ang natin kinahanglan talaga ito. Pero napakianak Mannie, will the churches be open Open for po the yung people churches. to go pagpangadi naman lang? Oh, yes. Diba? Iba pa rin. Iba pa rin pero yun nga, God is everywhere. Di ba Pero while it is true Mannie, di ba? Iba pa rin yung feeling mo. ato kahit church. Kaya Oo. iba yung nakakalma ka. So iba pa rin ang Yes, of feeling. course. So we have on the line. We have Aboy Abayan on the Okay. line. Hello Aboy. Good morning, Aboy. Hello, Ate Eden. Sino ba tapon upod? Sir Mannie. Si Sir Mannie? Yes. Oh yes, kumusta, Aboy? Good morning iyo nga good morning iton aton mga magkurulaw yan na dida hiton aton programa. So aadi ako yan na Ate Eden yan Kuya Mannie didiha Hiporlos Eastern Samar. Pagkuha hiton mga hulagway nga mga updates may unong hiton aton pagbinantayon hininga COVID-19 na virus. Sinaot punta ginaampo naton nga diri hiya makasulod nga di aton. So labot lang nagsigadi ako ha Hiporlos, nagsigadi ak anay ha Balanghiga, hal early morning pa para para liwat makakuha hiton update. No, so far didi ha Balanghiga na ako na observe. I think this is normal to all municipalities in Eastern Samar nga waray haros tawo iton sa kalsadahan kay tungod ito naging papatuman nga pag self-quarantine or pag-avoid iton mga public places nga mga mass gathering. So mamingaw hinduro iton Balanghiga kanina akon pagkada waray tao nga kinikita naton dili sa kalsadahan. So nangadto ako didto kan Father Lintoy Tibako nga anak ko na observe at 9 o'clock waray tao dida iton nga aton tourist spot ida nga kanan famous bells and Balanghiga bells nga sumalahan akong pagdidistorya kan Father Lintoy na yakan hiya nga actually waray nira igsasara iton nga dida kay diri ko na mapupugan iton mga tao. May dapagad ko na nagpapasingada talaga pero compared han mga nag-agi nga mga adlaw yan nagurguti nala iton na bisita nga waray na mga outsider iton Region 8 iton mga turista nga nakadi iton mga nakada nala dili na nga ni ko na pamasyada kundi pagkuan nala hiya pag bagan ginsasabi nala nga mga local nala mga taga Region 8 nala o mga taga Samar nala iton napasyada nga daha simbahan ngan kanina gihapon naging pakita ako ni Father Lintoy an simbahan no nakita ko nga may ada na nira social distancing nga gini-implement pinambutangan na nirahin mga markers an mga lingkuran kung haing dapitla magkakalingkod nga sumalakad Father Lintoy waray cancellation hiton mga misa no daily masses agin papatuman lagi hapon Aboy. May ada na kita bag-o yan nga circular tikang kan bishop. Tinikangan buwas suspended tanan iton misa. So maabot na siguro ini nga diton aton mga kura paroko iton mando. But kangina nagyakan na hi Father Neil tini Francia iton aton chancellor tinikangan buwas nga tanan hiton public masses dinhi diocese suspended. Okay. Kanina ko ang paiton hiya inin wara pagpakian ako kan Father Lintoy so pa kun wala pa man kuno niya na nababati nga sugad no. So amo ti nga nahingadi ako ha munisipyo didiha munisipyo Balanghiga ambot ko nakikita niya na iton nga video no nakaistorya ko himang Pe Campanero an ira tourism officer nga ginlibot ako ng ihan ira mga opisina nga biton ira mga opisina may ada mga acetate no mga nagpaka-acetate kada cubicle amot ira gini-implementar kay danay ito no sa office diri la usa nga office ito nag or dili usa nga antaw giton diri la usa nga office no ito naka-presto nga itong mga may transaksyon ha munisipyo itong Balanghiga diri pwede nga masuludla nagpaka sarado itong mga portahan itong pagtransakla adala itong mga windows nga sumulod ka nga ni itong munisipyo magsa-sanitizer ka anay kanina waray nila actually alcohol anak ko na experience pag sanitize an akong paggaringon parang Clorox ba to or
parang zone rocks nga ginhalo nga tubig tapos amon ira ginsprayan akon kamot. May uno naman itong mga PUMs or persons under monitoring and inian natin mga kababayan nga tikang ha Manila no nga nagsi-self quarantine nasa ring himampe nga may adagod talaga pitira nga diri nakakailog nga ato sulod nga medyo nagpapasaway pero sa ring paman himampe ito ni bubuhat nga intervention para hinihaira. Una, itong mga barangay council or mga tanod ito nagsasaway para magpabilin ito tira mga balay nga kung dili pa kuno nasunod, that is the time nga nakuha hira itong pulis para hini nga mga naghikapanggawas sa mga PUMs. Nga na may uno naman itong ira intervention nga dahil itong mga PUMs na liwat imampe kampanero nga nagahatag hirahin itong dua ka level itong ira paghatag itong relief. May ada habay mga food packs nga distribute itong kada barangay hininga mga PUM nga at the level 2 itong LGU gihapon nagahatag itong mga relief para ira. Nga I don't know kung napa-flash yan before ako lumakat kanina ng munisipyo, nakita ko ini nga nagkakargahin mga bugas. So amo itong hiya diri la ako sigurado kon para kang talagay ni kung kanang bugos nga balanghiga na ini pero sumalahan akong gimpakianhan mga bugas daw ini nga i-relief diri ako sure kung kanang PUM la or kanang bugos na nga balanghiga usa iton intawon ka truck nga iragin didiskarga kanina nga sumala iton aton pakigisoya pa kan Mount naya kaniya nga so far, when it comes to food security iton balanghiga, sufficient itong supplies, itong mga basic commodities sa balanghiga, nga waray nira kinikita nga nag-hoarding or nagpa-panic buying. Walang panic buying, boy? Walang. Okay. Wala, pero yes. Pero katulad ng kanilang daing, I think lahat naman ng municipality, ang kanilang daing ay kulang ng mga sanitation supplies. Yun talaga yun. Like for example, yung mga mask, yung mga sanitizers and alcohol, yun talaga yung medyo tagilid tayo when it comes to supplies. Yes. Ayun. Tapos, last thing, when it comes to establishments, na mga key establishments na I think importante gihapon inihiray pag-monitor hiton aton finances no ginlibot ko ang mga agencies nga for example ang mga padaraan ang Palawan and Cebuana han Emmanuel year may ada lagi da pwede hira makaga-withdraw didi iton Emmanuel year iton Palawan diri na gihapon hira nakakagkuan hiton nakakaghatag hiton serbisyo hiton ATM pero didihiton Emmanuel 5,000 la per ATM itong pwede nga i-withdraw nga 1% itong patong kada withdrawal. At then yes, and that is for balanghiga pala ito niya. Yun na naman adi ako yan na itong building talaga itong Ipolos. Adi ako munisipyo ni Ipolos nga didi nagka-istorya ko si Ma'am Norma Bagunas. Itong bugto na dahiyan ni Father Bagunas, Father Cidro. Opo. So ayun, actually parang the same scenario gihapon, the same challenge itong munisipyo, itong mga PUMs nga nag-attempt paggawas, no? Nga similar to what other municipalities are doing. May ada mga tanod nga nagsasaway, kung hindi pa nasasaway itong tanod, itong mga PNP itong nagsasaway. Nga when it comes to food supplies also, dili pagod waray problema itong pagkaon dili kay sufficiente waray panic buying sa ring panera diri manggod iton hiran diri challenge iton misa kaira nag-agi nga mga adlaw kay haros guti maladak kuno iton naniningba di kaira. Yes. So amo iton Ate Eden iton ako nahikay nga mga impormasyon tikang habalanghiga nga Hipolos. Ay salamat. Good morning.
Thank you. morning. Aboy abayan, tikang dito naglinala ka temprano pa ini. Lawaan. Glaucoma, pagkaharap tungudan diabetes, pamula o anti-pterygium, astigmatism, panluha, blurred nga pangitaan tungudin sobrang nga pagtutok ha computer nga pagkinitan TV, ay Kanan Diyos tinungan, hintog maya, akasisig mo, kami tinakas na itinang ng us to fast, pray, and endure the temptations of the evil, all in preparations for his public ministry, which would Jesus taught us clearly that there is no resurrection without the cross. And Lent is the Church's great spiritual journey as she, the bride of Christ, joins her divine spouse in his great suffering on our behalf. Basically, you don't get the joy of Easter without the self-sacrifice of Lent. The disciples of Jesus follow in his footsteps, including the bloody ones. Here is a rundown of everything major you need to know about the Lenten season. The 40 days of penance to prepare our hearts of Easter, the greatest of all Christian feasts. Lilipas ang lahat sa mundong habang buhay nating kasama, araw ng may pag-asa, liwanag ng daigdig ang ngalan niya. Lilipas ang lahat sa mundong pansamantala, ang hapis at tuwa kapag dakay mawaw, araw ng may pag-asa, liwanag ng daigdig ang ngalan niya. Kailan DW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. DW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. DW Conversations. Sasaraduhan natin itong Bugos ng Eastern Samar with certain exemption, of course. Diri pareho yan nga may dalang kita checkpoint, i-check natin ng mga nabot kung may mga thermal scanners. Tigang itong Domingo, sasaraduhan na natin totally itong Bugos ng Eastern Samar, pati itong aton mga post line. Diri lang aton mga entry, ang tutulong nga entry, ang artitse, taf, yan ang lawaan. Kundi upod ang aton mga coastlines, pababantayan ni Maupay para waray na magpakasulog yan. Kay damod din babaruan ni Governor, may da mga tigang Surigao, may da mga tigang Mindanao, nagpapakasulog yan ni Este Samar pa. Padayon nga nagpapakasulog, pinaagit na natin mga coastlines. No? So kasi ito nitong pinaka-salient point. No? Pero itong movement within Eastern Samar mismo is still okay, depende itong kada bukto. No? May kada bukto may daliwat nga rin papasunod nga mga quarantine policies, no? Di lang madam, mabati ako ba? Di ako sure, no? Ay, di lang ka ni magkayakan, pero ay di ako authorized, no?
May iba-ibang gikipagkita niya na ito ni iba-ibang mga mayors kung di pa na lumapugnan ito na pagkalat ko din ng COVID-19 dito ng mga communities. Sir Nelson, ano iton mga igtutugot lang nga makasulod nga hiha Eastern Samar? Una, yung mga buses, public transport, tikang hagawas, itutugot ba naton? Diri na, Waray na, sarado na. Waray na public transport ng mga kasulod, mga kagawas. Ang aton lang mga exceptions is delivery of mga food and medical supplies. So asya ini sir it nagdadara iton food and medical supplies asya lang ito pwede makasulod nga. Diyan natin exceptions, no? Exceptions. The following are not subject to public restrictions. Health workers, authorized government officials, members of PNP, AFP, BGMP, and BFP, persons providing basic services and public utilities, and din hinya sulod na within na. In government employees included in the essential skeletal workforce, those traveling for medical and humanitarian reasons, returning residents with proof of residency, and bank armored vehicles, cargo vehicles bringing vital commodities such as food, medicine, water, agricultural products and implements, and power and telecommunication equipment and supplies. Provided that all persons leaving the contained community must be checked for signs and symptoms at fixed checkpoints. Provided further that all persons entering the province with travel history from the places with confirmed COVID-19 cases shall practice social distancing and undergo self-quarantine for a period of 14 days. Dito, nagre-refer lang din yan mga exemptions. Pero all others, lockdown po tayo. Sir Nelson, dinihini nga executive order ni Gov, upod na ini iton pag-implement hin curfew. Hiton nga Bugos nga probinsya. Mayroon na natin today about curfew and mga local government units in Eastern Samar shall impose curfew hours within their respective jurisdictions. So, ipapaubaya ini natuhan kada munisipyo. No? Kung ano nila magiging tutuinan yung gobyerno at lalo na provincial government lalo po natin mga tao. Okay, Sir Nelson, last question. Kasi pag kaya na, dami iton hini mga natatarantar, so dami iton mga, actually, so garanta na talaga nagpa-panic buying. Yung assurance na lang natin nga dito aton mga tao that we are okay, may adata eksakto nga sa pahimpagkaon. Para aton mga kabugtuan, mga kasi ko istihan, ini nga ginihimo nga pitad iton provincial government sa pangunguna ni Governor Benny Bardoni para ini iton kaupayan iton kaupayan iton mga tao kay padayon nga ni nga sigilan sulod gawas nga niha aton probinsya diri kita nakakasiguro kung may dahini nga nagkikinasulod nga nagkikinagawas mga carriers, no, nga diri naton napupugan. So kay kunya na lang ito naton mga checkpoints may damang ko diri pa waray pa mga simptomas, waray fever na pagsulod pala nila pero pagsasakop ada na nakikita ng mga simptomas. Pag kaya na aton starting Sunday isasara naton sa Eastern Samar bisan pa man gintagan pa naton ning duha ka adlaw at naton mga igkasiistihanon na may mga karuyag pa buhaton hagawas iton probinsya na mabuhat anay ni rasan naton ning impusar ining general community quarantine. Ang aton mga tao diri mo baraka ang supplyan naton pagkaon din Eastern Samar sufficient pa naman, no, para ang aton provincial government ada niyo gobyerno ang munisipyo pagbuli kay iyo. Okay, thank you very much, Sir Nelson. I know very busy kaya na. Thank you, Sir Nelson. See you later. Mr. Nelson Cortez, the provincial administrator hiton aton provincial government of Eastern Samar. And right after this we have like PIA hour, no, kasi may gap kita yung mass, so may kita gutiay nga mga changes and it's Friday, so we have oras iton Philippine Information Agency. Again mga kasangkayan, para hiton hiton mga tawa gobyerno gintagan kita hiton half day suspension of work para makapag-andam gihapon kamo. Ay kita hit pag panic buying kakalop may da naman sangkay
take yan pictures dito hagiwan, dito ito sa nga tindahan. Napaka-okay lang, no? And I think din daman, we're observing social distancing, 1 meter. Pero yung sinasabi, adi nga hitong pila, dito salad, ino-observe. Sana, kuha na naman natin ini for everyone, yung mga tag-adaman hiton, mga establishments din diri la ito niya niyo panginginan nun ito na ato hasalad. Hastay adi hagawas nga mga prospective niyo nga mga kliyente. Of course. So we have this kwan in report ni Aboy Abayan. Okay. So, anyway, sige, padayon kita again mga kasangkayan, idinhiton aton VW conversations for everyone. We will also be trying later siguro. Ganito yung gagawin natin, siguro insert na lang kasi nga these are extraordinary times kung may kita mga live reports. Yes. As they come, isisingit natin din hito natin mga programs sa VW. Kasi yan na, we are also expecting an announcement from the city government of Borongan. Sa rin kasi ni Sir Nelson, base ni Epan Mati, may adag yapon kanya-kanyang diskarte yung mga LGUs, no? Just like yung pag-implement nga ng curfew, depende na itong kada munisipyo. Diba? So, the city of Borongan has started it 2 nights ago and ginlalauman gihapon nga kada munisipyo, habugos nga probinsya and makapag-implement rin curfew. Again, also rin pang ni Sir Nelson, ano yung mga restrictions igdidiri natin ikangan itong Sunday, iton pagsulod ngan pagawas. Kay gawas ka nga, di ka mga kasulod lang. Pero may kita hini kasi mga important may exemptions. Nagpapahibaro naman kita yung congressional district, no? Opisina ni Congresswoman Maria Fe Abunda, nagpapahibaro ini nga hiton mga pasyente nga kinahanglan magpa-dialysis dito Tacloban. Pagdadala niyo yung medical certificate nga kamuin magpapa-dialysis kay bibilngon ini pag-abot hiton checkpoint dito Tacloban, no? So, pakipagsumpayan kamo hiton congressional district offices nag-message sa aton nga taga-sulat. Yes, may ada naman taga-MacArthur. Yung congressional office natin may ada gihapon initiative kasi kakalap na mention naman in dito meeting kung Borongan priority kasi yung Borongan patients yung initiative naman yung in-post ni Dr. Rowena Agda may ada hini assistance in transportation nga duha Tacloban for dialysis patients. Dinhi naman yung congressional office natin pakihatag la iton iyo ngaran iton iyo upod schedule iton iyo dialysis. Pakipagsumpayan kamo ahadi nga masunod nga mga opisina, no? Para iton mga tagahipapad nga daha oras may dakita CDO ha oras iton contact niyo hi Mr. Michael Maestre. Dida iton mga taga Dolores ti Pakaduha Maslog pagtudyan niyo hi Albert Caspe CDO Dolores. Kan Avid to Taft pagtudyan niyo hi Emmanuel Kasiguran CDO kan Avid. Tapos sulat nga duha Balangkayan CDO Borongan pagtudyan niyo hi Raonik Ador Doc Eli Casiliano ngan Rodito Busa. Llorente nga duha MacArthur, CDO Llorente, Nanding Ensyo, ngan Giwan Tulawaan, CDO Giwan Sebastian Caspengan, Ricardo Filier. Hira iton iyo pagtudya para hiton pag malakasakay yes, and pagpa-schedule, di ba? Kasi nga ito pag nagpapa-dialysis may nira mga schedule and para ma-maximize gyapon yung mga resources like transportation, sana magsumat ka mo kung saan ang schedule para kasi i-observe gyapon iton social distancing bisan pa mga lalo na para hini nga mga magiging mga pasyente. So we have this report ni Aboy Abayan. So mangkasangkaya na adi ako yan na dinihagawas, kagawas ko pala para maghataga iyuhin hulagway mahiunong hiton aton ginbubuhat nga COVID-19 watch. So ako hi Aboy Abayan ngan ini ang mga presko nga mga hulagway or mga sitwasyon hiton aton bungto hini nga panahon. So paglibot ko kanina nakita ko ang mga kalsadahan, nalibot ko ang mga kalsadahan. So may ada kita footage actually dida hamay haplasa. So ito niya na nga iyo kinikita, amo itong aton plaza, no? Ngan itong didang kalsada, waray niyo makikita nga tawo or may daman pero ora-orahin ka limitado, no? Waray masyado nga nagkikinuro kalakat, waray mga sasakyan nga iyo gud kikitaon iyan nga panahon.
nga na libot ko liwat dito hamay highway. So amay ni iton hulagway hiton aton highway nga kung makikita niyo, no, may dalagi hapon nagkakalabay pero patalagsan na lagi hapon. Although nakikita ko nga may ada mga biyahe pa pero inihira nga mga like mga van, may pa mga biyahe pero mga privado kadakaan iton at iton nagkakalabay nga may ada mga syempre mga motorsiklo nga sige iton kalabay pero like what I've said, limitado na gihapon nga labot lah iton makikita gihapon naton nga may ada pa mga or mga abri pa iton aton mga baligyaan iton pagkaon iton aton pananglitan mga bakery na operational lagi hapon nga dayan na nga mga groceries gihapon yan na nga I think this is a good news kay diri walay pa namo nakikita nga iton mga lawaan nagpa-panic buying nga kinikita naton nga iton aton supply actually insufficient para iton mga lawananon. So abri pa iton mga groceries. Ngan labot lah iton abri pagihapon iton Palawan Pawn Shop ngan iton M. Luwilier paghatag hin tsansa para hadton mga may ada igpapadara nga dihalawaan or probably mga tagalawaan nga magpapadara iton era mga hinigugmaha kinabuhi nga iton gawas iton aton bungto. So pwede pa no. And may ada pagihapon operational lagi hapon iton aton ATM machine no nakaka-withdraw pa didiha M. Luwilier pero similar no medyo limitado gihapon iton kadamo iton transaksyon nga ira ginahatag kay last week nga ni not last week but a few days ago nagsingada ako pag-withdraw nga I think there was limit no may ginlimitaran nira iton mga transaksyon kada ATM. So sa nga tao dapat usa lang nga ATM nga kada usa nga ATM 10,000 la iton pwede mo-withdraw every day. Ini daw mahitungod nga may ada mga bangko nga half day la iton operations. So amo iton hiya mahiunong iton aton finances nga iniliwat nga iyo kikitaon niya na amo inihiya checkpoint no. I'd like to clarify and to correct nga iton aton checkpoint actually hindi na siya nandoon sa border ng Marabot at Lawaan. The checkpoint is actually in Lawaan mismo no di dahiton may ngulo-kulo di dahiton san o umabot iton Lawaan Bridge so ada di dahiton checkpoint waray la ako haran ni kanina kay waray ko identification nga of course kinahanglan kuluwat protektaran iton akon panlawas gihapon so nalibot ko ngadto gihapon no nabisita ko an amon eskwelahan nga syempre of course cancel dito mga klase di Halawaan pero no nalibot ko labi ang nagseto kaigbawan amon eskwelahan nga I think inigihapon ikinahanglan namon ihangyo iton aton mga otoridad kay ginihimo nga irignoman iton amon eskwelahan so kung makikita niyo iton niya nga footage no may ada mga dir namon kilala actually dir namon identified nga nagkakasaka nga tuhin gabi nga nag-iignom no may ada mga botilya may da mga sumsuman nga nahibibilin no nga ginihinugawan iton amon CR so nahangyo kami nga please la ayo na ko paghataghin additional nga burden nga dahiton aton mga otoridad iton aton mga pulis ora-ora na hingka sa gipo iton pagbinantayon iton aton curfew tapos alang man iton magkikinadtong pangadto iton amon eskwelahan panginanulat amon eskwelahan so please cooperate kita stay at home no ngan base naman han impormasyon nga ginhatag akon tikanghan municipal mayor's office pinaagi kan Adrian Criminales kanina nagkamay-ada actually kakulop pa nagkamay-ada kakulop hin panhatag hin relief packs para han mga persons under monitoring. Di rin hira magsakit pa ha, di rin hira confirmed mga PUM pala hira no, persons under monitoring tungod nga may adin hira travel history. Inihiraan aton mga kababayan nga nagtikang pa ha Manila nga nagkauli. So far so good ito naging impormasyon nga ginhatag aton han mayor's office nasring nga mga 90 no 90 nga food packs and nahi-deliver or nahi-distribute ngan so far so good ngan I think maupain hiya nga balita para diri magpanik itong mga tawo nga
iton aton mga persons under monitoring are actually very cooperative, ngan waray nagpapasaway, no, napaka-responsive nira aadulahira iton ira tagsa-tagsa nga mga panimalay para hiton ira mga self-quarantines, and that is really a good news. So amo iton hiya, no, nalibot ko pa ang ibang mga nalibot ko man lawaan, so saan akon pa nakita amo an iton aton munisipyo is actually operational lagi hapon iton mga offices nga na pananglitan o sa iton aton mga concerns, actually iton pagtaga basura, so iton aton mga fire truck, iton aton mga dump truck, iton aton mga magbabasura na duty lagi hapon paghatagin serbisyo. So amo iton hiyaan mga hulagway, iton kabutangan, iton lawaan, hiniha aton gimbabantayan nga COVID-19, no, ngan iton akon amo siguro init akong dedikasyon ngan this is actually recognized by the local government unit of Lawaan through the municipal mayor nga maghimo ako I will act as media and in the person for information dissemination on social media para hini ngaton coverage didi halawaan manggod, no, makakahatag ako haiyohin mga impormasyon pero very limited because I have to protect myself also. Talagsala ko nakakagawas, no, pero we can do this actually, no. Pwede kita hini magkamay-adahin mas updated nga pag-relay bugos nga istorya, pero I repeat, stay at home, be safe, be cooperative with our government, no. Our government, especially our local government, are very tired. They are actually giving effort really in order for our municipality to be spared hiton hulga hiton COVID-19. So amulaan na iton akon mayahatag nga update di kang didi halawaan, ako hiaboy abayan ngan ini an lawaan COVID-19 watch. Okay, thank you so much, Thank you, Aboy Abayan. And with that, we say thank you very much. And kung ano man, I mean, we don't know what's gonna be our programming, but hopefully, ano man nga oras magmamalakahatag kami itong mga updates, especially din hiya Borongan, din hiya Eastern Samar, kung ano itong mga moves iton aton local officials. Thank you. Salamat nga damang pagupadahamon. Until next time, God bless. Stay safe, everybody. Stay at home. DW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. DW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. DW Conversations.